Hiai. Ngaihsun mah di. Mi khat in hih Laisiangthou pen, Pasian thu pen a translate hangin a, a hinna pen lauhsak leh sihtheih dinmun ah a om hi. En tua, hih dan khong a tawi in a, inn khong nusia in a, sim zong sim ngeilou in a, en ei khut a i chia i tawi pong theih mawk pen, ahi di mawng i sak khak leh pen bel, ngaihsut thak ni chi nuam ka hi u leh naute. Hih Laisiangthou pen ana kimu tel lou mahmah un, hih pen in mihing khek thei a, hih pen nuntakna tawntung ngah theihna ahi chih theih hang un a, amau nuntakna pen tan pen a poisa kei uhi. Himahleh ei khangthakte leh ei tua Christian a khang a khang a omte pen in tua pen i en kik nawn kei a, tua i ngah theih dante khong om thei ziau hinte, ahihkeileh phone apan, apps apan lakhe thei ziau hiang chi'n ngaihsutna tua bang i nei kei hi. Ahihhangin u leh naute, ngaihtuah thak ni ka chi hi. Min sihna tuakin hih i tawi theihna dingin a kal ana suan uhi. Nang na room apan a na sabuai tan a na Bible zong ban peih nawnlou. Min hinna pia uhi sanggam.